Au cœur d'un coin tranquille d'Allemagne, dans un imposant manoir enveloppé de mystère et de parfums de rose, une fille aux yeux comme le ciel clair et au cœur courageux est née, Élisabeth, que tout le monde appelait affectueusement Sissi. Élevée aux côtés de ses frères parmi les rires, les livres et les histoires de princes et d'aventures, Sissi était un esprit libre et un rêveur. Il ne correspondait pas aux rigueurs du monde noble, mais il avait un charme naturel qui conquiert toute âme sincère. Un été, la famille reçut une invitation au palais royal pour célébrer l'anniversaire du prince François ou, comme l'appelaient ses proches, France. Sissi n'était pas initialement mentionnée sur la liste des invités, mais à la dernière minute, sa mère a décidé de l'emmener avec eux. « Laissez-la voir le monde », dit-il avec un sourire, en lissant sa simple robe lavande. Au bal, parmi les robes étincelantes et les dizaines de jeunes femmes prêtes à impressionner, Sissi semblait être une étoile déchue d'un autre univers. Il ne dansait pas comme les autres, il ne savait pas flirter selon les règles, mais il riait sincèrement, il parlait avec passion des étoiles, de la poésie et de la liberté. Et c'est précisément ce qui a intrigué France. Entouré d'apparences et de paroles creuses, il sentait qu'en sa présence il respirait pour la première fois de l'air frais. Ils n'ont dansé qu'une seule fois, mais le temps semblait s'être arrêté. Cette nuit-là, France vit en Sissi non seulement une jeune femme spéciale, mais une future reine qui n'avait pas besoin de couronne pour briller. Et ainsi, entre deux mondes différents, un amour pur est né, cultivé non pas à partir de titres ou d'apparence, mais à partir de l'admiration et de la liberté d'être authentique. Le mariage n'est pas né du désir d'une famille de s'élever en rang, mais du choix d'un prince qui a suivi son cœur. Sissi n'a jamais perdu son essence. Il a apporté de la fraîcheur à la cour, du courage dans les discours et de l'empathie envers le peuple. France était roi de sang, mais il régnait avec son âme, à ses côtés. La véritable noblesse ne réside pas dans les titres ou les robes de gala, mais dans le courage de rester soi-même dans un monde qui essaie de vous changer. Parfois, les plus grands amours commencent lorsque vous arrêtez d'essayer d'impressionner et commencez simplement à être. Fin.